Ku Malawi takhalapo ndi Oimba ambiri, ndipo Oimba ochuluka takhala tikuwayamikira chifukwa cha luso lawo limene amatipasa nyimbo zosiyanasiyana. Koma ngakhale kuti nyimbozi zimakhala zotisangalatsa, ngakhale kuti nyimbozi zimakhala zoti timaziyamikira, timavina kwa nthawi yayitali, imafikaponso nthawi imene ngakhale timati tikasangalala chifukwa cha nyimbo, imazafikanso nthawi imene timazaliranso Oimba athu makamaka akachoka pakati pathu. Ndipo Oimba enawa amakhala kuti mwina anamwalira pa ngozi, kapenanso ena mwina anamwalira atadwala kwa nthawi yochepa komanso nthawi yayitali. Musiku la lero ndakutengerani anthu angapo amene adatisiya mu nthawi imene adali akutulusa mahiti, amene adatisiya mu nthawi imene anali akutulusa nyimbo zobeba, ndipo kumwalira kwawo kunazesa chisoni chachikulu pakati pa Amalawi. Alipo Oimba ambiri amene atamwalira, dziko la Malawi linalira, anthu ochuluka anakhumudwa endi sitizakwanisanso kupeza Oimba ngati amenewo. Komabe video iyi sitinafune kuti ikhale yayitali kwambiri, motero tangotenga anthu ochepa okha mwa anthu ochuluka Oimba aluso amene anatisiya. Musiku la lero ndifuna tingokondwerera miyoyo yawo pamene ndikhale ndikukukumbusirani mahiti amene iwowa adatisiyira kuti tiziwamvera. Zina langa ndine Sam Mavita, ndipo iyi ndi Sam Mavita TV. Bwanji mukhale pomwepo. Mchaka cha 1997 dziko la Malawi lidalira, anthu ochuluka anali okhumudwa ndi kumwalira kwa Oimba amene anamwalira pa 10 May mchaka cha 1997. Ameneyo dzina lake lidali Paul Chaphuka. Paul Chaphuka anamwalira mu nthawi imene adali mkatikati mojambula nyimbo, ndipo nyimbo zake amene anamaliza mu albamu yake anali Paul Banda komanso Lucius Banda. Imodzi mwa nyimbo zimene anaimba mkulu ameneyo idali nyimbo ngati Ndichiriseni, nyimbo imene amalankhula mawu ngati ndaotchedwa ndi moto wa mabomba, ndalefuka ndi njala, dziko lapansi likukhala ngati sikwathu. Iyeyo anali akudwala matenda a kansa ya pakhungu, ndipo zinali zokuti wayenda mzipatala zambiri koma madokotala sanakwanise kupulumutsa miyoyo yake. Iyeyo kumapeto ankaziwa kuti nkhondo yomenyera thanzi lake ikhonza kumuvuta, ndi pamene anayamba kuimba nyimbo zambiri, analemba nyimbo zambiri. Zina mwa nyimbo izi anazimaliza ndipo Banda komanso Lucius Banda. Imodzi mwa Lucius Banda nyimbo zake zimene anaimba mu albamu imene anaimba nyimbo imene imamveka motere: mayi wanga salani, bambo wanga salani, mukandisiya kumanda, mukandisiya komweko, inuyo mukabwereko, musamalire mkazi, musamalire anawa, ineyo sindizabwerera. Ameneyo adali Paul Chaphuka, mmodzi mwa anthu amene adakomesa dziko la Malawi, mmodzi mwa anthu amene adakomesa Hallelujah Band, mmodzi mwa anthu amene adapangisa nyimbo kukhala zatanthauzo mzaka zimenezo. Pa 27 Novemba mchaka cha 2001 Evison Matafale anamwalira. Uyu adali amene anayambisa The Black Missionaries Band, adaimbapo mahiti monga Timba, Mbalame Yochenjera, Wasesereka, Wamphamvu, Malawi ndi nyimbo zina zambiri. Iyeyu imfa yake inabweresa zokambakamba zambiri, imene mpaka na panopa anthu ambiri amakhala akuloza zala anthu ena. Iyeyu uthenga umene anthu ambiri anali nawo unali wakuti ali mchitokosi cha apolisi, koma patangodusa siku limodzi chabe uthenga wakuti wamwalira udabalalisa mitu anthu ochuluka adali ndi mafunso ambiri. Koma bwanji mutilole kuti musiku la lero tingofotokoza za mahiti amene mkuluyo adatisiyira. Iyeyu anatisiyira mahiti monga Wamphamvu komanso Malawi, Wasesereka komanso ndi nyimbo zina. Nyimbozi kuti mukhulupirire kuti adali mahiti zidachitidwapo cover ndi anthu monga Sunny B, Hyphen komanso Nepman, imenenso idali nyimbo imene idagwedeza. Ndipo patangodusa miyezi yochepa chabe panachitidwanso cover ndi Matse, nyimbo ija yamati Malawi.
ndi umboni waukulu kuti ngakhale nyimbozi zinayimbidwa before 2001 zikuchitabe inspire achinyamata kufika mu siku la lero. Koma ngakhale kuti zinthu zambiri zimachitika m'moyo wa siku ndi siku, alipo oyimba ena amene amatha kuyimba nyimbo anthu kenako zinthu nkuzachitika kumapeto kwake, anthu nkumazakhala kuti kapena mwina amene uja amaona za imfa yake, chifukwa pa 24 May mchaka cha 2005 dziko la Malawi makamaka kwa oyimba achinyamata onse anali olira ndi kumwalira kwa Vicky Male. Nthawi imeneyi zinali zakuti danso waiponyera kwakwiya kwambiri, zinali zakuti nyimbo za chinyamata zafika kwambiri pamapo, nyimbo zake zinkamveredwa kwambiri, ndipo kuchita makolabo kwake ndi Ane Matumbi kunali kwa tanthauzo chifukwa anthuwa ankamenya mahiti. Imodzi mwayo ndi Chidikhodikho, komanso mkuluyu anayimbapo nyimbo ijamati ndikazamwalira azandikwirira. Komanso asanamwalire mkuluyu adayimbapo nyimbo imene ankafotokoza kuti wa minibus ankathamangisana ndi a traffic, ndipo minibus inachita ngozi, anthu ambiri ndikumwalira ndipo ena anaduka miyendo. Panangodusa miyezi yochepa mkulu ameneyo anachita ngozi ya galimoto, mwasoka sanapulumuke. Uku kunali kumwalira komanso kutichokera kwa m'bale wathu Vicky Male. Imodzi mwa nyimbo imene inali yotchuka kwambiri mpaka panopabe imaseweredwa ndi ya John Chilembe. Panopa imakhala ngati anthem every 15 February, nyimbo imakhala ikuseweredwa. Adali munthu waluso, bwezi dziko la Malawi, bwezi danso itapita patali kwambiri. Ndikhulupirira kuti adasegula makomo anthu ochuluka amene mpaka na lero amayimbabe. Mzaka zama 2007 komanso 8 ku Malawi kunagwedezeka anthu ochuluka, anali anthu odabwa potengera ndi luso la mwana amene adakhazika chete akuluakulu. Koma ngakhale kuti nyimbo zake zinali za tanthauzo, ngakhale kuti zinthu zambiri zimene mwanayo adachita zinali zinthu zokuti anthu ambiri anagoma naye potengera ndi usinkhu wake, nyimbo zimene ankayimba zinali za tanthauzo potengera ndi zaka zake. Mwina iyeyo ankaziwa zinthu zambiri zimene akuluakulu lero samadziwa. Koma wait a minute, zina lake la mwanayo linali Israeli Chatama, koma mwasoka komanso mwangozi adachitanso ngozi pa 29 March mchaka cha 2009. Atachita ngozi, mwanayo anafera malo a ngozi omwewo. Zinali zinthu zokuti anthu ambiri sanayembekezere kuti tikhonza kuluza kamwana kakang'ono pa ngozi ya galimoto, komanso mu nthawi imene anali pa peak ya kutchuka kwake. Adamwalira pa ngozi, anapita sanabwererenso. Pa 11 August mchaka cha 2013 padali oyimba dzina lake Patrick Magalasi, amene pa masamba anchezo komanso ngakhale mawayilesi anthu ochuluka anamva uthenga kuti oyimbayo kulibe. Zinali lidali mkamwakamwa, koma wait a minute, ndikutengereni mbuyo pang'ono. Nthawi imeneyo nkuti hip hop ili khanda ku Malawi. Nthawi imeneyo ndikuti hip hop ikufuna kuboleza kwambiri. Kunali munthu amene anabwera ndi ka style kake ameneyo adazipasa zina lokuti Maluli ya Mafunyeta. Ndipo nyimbo zake, nyimbo monga Kayero ndi Makondwa komanso nyimbo zambiri zidali zikuthamanga kwambiri. Iyeyo adali atayimba nyimbo ngati Nyerere komanso nyimbo ngati Ra, komanso anali atayimba nyimbo ija ya Come Again. Koma mukukumbukira ndakuwuzani kuti pali nyengo zina zikamachitika oyimba amatha kuyimba nyimbo zina anthu kumapeto pake nkumazifunsa kuti kodi amene yankaziwa za imfa yake. Adayimbapo nyimbo ya Come Again mudali mawu monga awa. Mawu awa atamwalira anthu ambiri anaganiza kuti mwina mkuluyo ankaziwa zokuti azamwalira. Koma nomata kuti anthu tingaganize chani, nomata kuti tingalankhule kuti chani, Mafunyeta adamwalira. Nyimbo zake zimene ankafuna atatulusa, kaya anali ndi malingaliro otulusa nyimbo zotani, kaya ankaganiza kuti zinthu zake zakhala motani, maganizo ake komanso luso lake linapita, adapita nalo, mzimu wake usemumtendere.
Idakhalapo nthawi imene gospel ku Malawi idabwereza. Kunali oyimba ambirimbiri amene ankalandirana kuimba ma hits ankhani zokhuza gospel. Idali period imene nyimbo za gospel ku Malawi zinafika pobwereza. Panali munthu mmodzi amene anaitengera gospel pa level ina, Grace Chinga. Koma wait, pa 17 March mchaka cha 2016 dziko la Malawi linali lozizimuka ndi uthenga woti Grace Chinga wamwalira. Iyeyo atamwalira, anthu ambiri anayankhula zokamba zambirimbiri and anthu ochuluka anayankhulapo kwambiri nkhani zokhuza ndi nyimbo yake ijamati ndizaulula. Nyimboyi ngakhale kuti idali yooneka ya straightforward, koma inkaoneka kuti munali zinthu zina zimene zinkafuna zitatambasulidwa bwinobwino, koma palibenso wina amene angazitambasule, palibenso wina amene angayankhulenso china chilichonse. Grace Chinga anamwalira, anapita, dziko lidayankhula, anthu ambiri analozedwa zala, anthu ambiri adayankhula zinthu zambiri, koma kutheka mwini wake china chilichonse akadakhonza kufotokoza bwino. Kaya za nyimbo ya ndizaulula, kaya panalinso zinthu zina zimene zinkachitika monga ngati kalata imene inasidwa ngati anasiya kalata, ngakhale kuti anake anazikana zinthu izi, koma ndi zinthu zokuti musiku lalero sitinganeneretu. Chimene tingakuwuzeni ndi chakuti Grace Chinga anasiya mahit, ndipo ena mwa mahit amene iyeyo anasiya amamveredwabe mpaka napanopa. Atamwalira, mwana wake wamkazi dzina lake Miracle adalandira mphoto yakukhala oyimba wa gospel wapamwamba ameneyo. Mphoto imeneyi imayeneka kuperekedwa kwa mayi yake, koma m'malo mwake anapasidwa ndi Miracle. Ndikukhulupirira kuti zinachitika mwa Miracle chifukwa zinthu sizimayeneka kukhala choncho. Bwanji nditakuwuzani kuti kunali grupu lotchedwa Trap Squad. Mu Trap Squad munali madolo, nyimbo zawo zinkajambulidwa ndi Ron CZ, ndipo mu nthawi imeneyi anali madolo amene ankaimba nyimbo zinkabwera ma videos yake, ankakhala a high quality, zinkakhala nyimbo zowala, anali madolo kwambiri. Amenewa anali a Trap Squad, ndipo mu Trap Squad munali munthu dzina lake Revolver. Iyeyo ankakwanisa kwambiri and hip hop adaitengera pa level ina, koma dziko la Malawi lidali lozizimuka makamaka ku mbali ya chinyamata chifukwa pa 6 November mchaka cha 2016 Revolver anamwalira. Iyeyo anamwalira atangodwala kwa kanthawi kochepa, nkuti nthawi imeneyi anali in and out of hospital. Komanso kuphatikiza apopo panali ma Facebook post amene mkuluyo analemba pa Facebook page yake mu nthawi ya kumapeto, ndipo anthu ambiri ankaganiza ngati kuti iyeyo adazilosera kuti nthawi yake, kapena ankaziwa kuti nthawi yake yokhala pano pa dziko yasala yochepa. Tidakali ku nkhani yokhuza achinyamata pa 4 February mchaka cha 2020 tidali ndi oyimba dzina lake Kman. Iyeyo adamwalira pa ngozi ya galimoto. Chimene chinachitika chinali chakuti pa nthawi imene majaji adagamula kuti mavoti aponyedwenso kachiwiri, anthu ochuluka mdziko la Malawi anali akusangalala, ndipo mmodzi mwa iwo anali Kman amene ndi azinzake anali mgalimoto pa chikondwerero chimene chichi. Mwangozi galimotoyo idaluza mabreki, anthu amene anali mgalimoto mwambiri anavulala, koma mmodzi mwa iwo ngati Kman anamwalira. Adatisira nyimbo zambiri, nyimbo zake kwambiri zidali za nchiyankhulo cha chitumbuka, imene imodzi mwa iyo idali yofuna kulimbikisa atumbuka onse kuti pofuna kupanga zinthu azipangira zonse limodzi ngati Amalawi, azipanga zinthu zonse posayang'ana dera, posayang'ana kuti afuna chite collaborate ndi ndani. Bwanji nyimbo iya tipangire limodzi itatisegula makutu, itatisegula muzochitika kuti nthawi zambiri tikamakhala ifeyo monga Amalawi tizikhala ndi maganizo kuti tipangire limodzi. Mulisti, as you know, sitingalankhule mwa anthu onse tisana tchulemo dzina la matse, chifukwa pa 23 May mchaka cha 2022 Martin Nkat anamwalira pa ngozi imene inachitika. Nyumba imene anagona usiku wina idayaka moto.
uku kudali kumangochi, malo amene adapita kocheza posangalalira birthday yake imene idali pa 18 May. Koma mwangozi zinali zakuti 5 days after birthday yake Martin Nkhata anamwalira. Iyeyo adasiya mahit ambirimbiri, imodzi mwa iyo ndi hit imene inamveredwa kwa chaka chonse osaflopa, komanso nyimbo zina zambiri. Iyeyu anamwalira akufuna kutulusa album imene mutu wake ankayitchula kuti Truth Only. Album zinali zoti itulusidwa pa 21 May mchaka cha 2023, koma malo mwake adatulusidwa ma singles angapo, imodzi mwayo ndi Pamajega, komanso nyimbo zina zingapo. Akubanja ndi amene amachita control china chilichonse chokhuza ndi Martin Nkhata, kuyambira pa brand yake, kuyambira pa nkhani zokhuza ndi business, komanso kuphatikiza apopo ngati career yake ya music. Chimodzi mwa chinthu chimene chinali cha positive chimene Martin Nkhata anachiyamba chinali chofuna kugulira madesk school ya ku Monkey Bay. Ichi akubanja anachilemekeza. Kampeni idachitira ndipo anthu ochuluka anasonkha madesk anagulidwa. Iyi inali heavy blow kwa achinyamata makamaka ku hip hop. Atamwalira zinthu zambiri zinayankhulidwa, koma bwanji ndisayankhulepo. Mmwambamo muli video, mutachita click mukhoza kukaonera mmene zinthu zambiri zinakhalira, koma bwanji kwa panopa tipitirire ndi video iyi. Kuyankhula chilungamo, imfa ya mwana imawawa kusiyana ndi ya munthu wamkulu. Sindikutanthauza kuti ilipo imfa ina imene ikhonza kuchitika munthu nkumasangalala, kapena ilipo ina imene ndi special kuti ikhonza kuchitika munthu nkumasekerera. Ayi, koma tiyankhule chilungamo. Wachinyamata kapena mwana kumwalira chimakhala chinthu chowawisa kwambiri. Koma pa 22 December mchaka cha 2022, nthawi imene Oimba wina dzina lake Wilson Laifo anali kusangalala kuti wabwera koyamba ku South Africa, komanso wabwera koyamba kuzayimba ku show ya dziko lina kupatula ku dziko la Malawi. Oimbayo anali ndi chimwemwe kwambiri, ndipo atabwera ku South Africa anayimba, ndipo performance yake inali bwino kwambiri. Iyeyu anayitanidwa ndi anthu ena kuti abwera azayimbe, ndipo anabwera kuzayimba ndi anthu ena akuluakulu aku Malawi. Koma chinthu chimodzi chinali chokhumudwisa. Pa nthawi imene ankapita, ulendo wake unathera mu Zimbabwe. Unathera mu Zimbabwe chifukwa chakuti ali mu Zimbabwe anachita ngozi. Basi imene anakwera omwalira anali ekhayo. Koma kutheka kuti mungafune mutayimvesesa nkhani, bwanji mutaona video imene ili pamwambapo, chifukwa pamenepo tinafotokoza mmene zinapangisa kuti asakwere nawo ndege imene Soja Lucius Banda anakwera, komanso asakhale limodzi ndi azinzake mu nthawi imene azinzakeyo anakwera basi nkumabwerera wautali kumodzi, anthu ngati Nepman komanso Sam Smaki ndi anthu ena. Pa nthawi inoyi tipitirire ndi video. Mukafuna video inayo tilichita link mu description below. Wale Chris anamwalira, munthu mmodzi yekhayo amene anamwalira pa ngozi imene inachitika. Nthawi imeneyi adamwalira akufuna kutulusa video ya nyimbo ya mbumu, komanso kuphatikiza apopo DJ Maggie anali akupanga process ya nyimbo imene anajambula ku South Africa kunoko. Koma ngakhale atamwalira, anthu ambiri oyimba anafuna kuti thupi la Wale Chris likondwereredwe mu njira ina. Anthu anapempha kubanja kuti alole achinyamata ayendese mwambo wa maliro pofuna kulemekeza Wale Chris, komanso kunkhani yokhuza ndi nyimbo. Mwachidule anthu ambiri anapempha kuti mwambo wa maliro ukachitikire pa stadium, koma akubanja anayankhula kuti Wale Chris akuyenekano ayikidwe monga mwa mwambo wa Chisilamu, ndipo sanaloleze zoyimba zina zilizonse kapena mwambo wina uliwonse kuti uchitike mpaka na masiku okwana 40 atadusa. Pa nthawi imene akubanja analengezesa, anayankhula kuti nyimbo yake ya mbumu komanso video komanso kuphatikiza apopo nyimbo zina zimene anachita record zikhala zikutulusidwa mochitidwa regulate ndi akubanja. Koma mpaka na panopa sitinaone akubanja akutulusa statement ina iliyonse. Izizi zikhonza kukhala zosiyanako pang'ono zinachitika mbanja lina, let me not mention the name. Komanso kuphatikiza apopo zinthu zambiri zinayankhulidwa, koma mwina mukhoza kukondweresedwa mutadziwa mbiri yonse ya Wilson Laifo. Mmwambamo muli kadi imene mukayigwira ikupitisani ku video ina imene tinafotokoza mbiri ya Wale Chris kuchokera mmene anabadwira kufika siku lake lomwalira. Iyeyo anatisiyira ndi hit
wachalume. Koma bwanji ndikuchitireni play nyimbo imene imachedwa kuti mbumu. Aliyense akafoka, aliyense akakhumudwa, aliyense ngati zinthu zake sizili pabwino amafuna chiyembekezo, ndipo anthu ochuluka amafuna chilimbikiso, koma anthu ambiri amafuna zinthu zonse, support kamanso chilimbikiso. Koma wait a minute, tinali ndi Oimba amene china chilichonse pa iye chinali perfect. Ankakwanisa kuimba nyimbo zachikondi, ankakwanisa kuimba nyimbo zolimbikisa, ankakwanisa kuimba nyimbo zophunzitsa, ankakwanisa kuimba nyimbo zopereka chiyembekezo. Dzina lake linali Victor Mwangobora. Iyeyu ankadziwika ndi dzina la pa stage lokuti Tremor. Anamwalira pa 30 July mu chaka cha 2023 patangodusa masiku osaposera 7 pa nthawi imene anachita ngozi ya njinga ya moto. Iyeyu anagundidwa ndi wagalimoto pa nthawi imene anakwera njinga ya moto. Imfa yake andale anatengaponso gawo. Imafikapo nthawi mmoyo imene pamakhala mawu amene aliyense amavomereza kuti palibe amene amaziwa siku lomwalira, komanso aliyense nkuvomereza kuti imfa ikhoza kumupeza munthu malo ena aliwonse nthawi ina iliyonse. Ndayankhula izizi chifukwa chakuti atoti manje pa 7 Oktoba mchaka cha 2023 adapita ku skulu ina imene ankaimba nyimbo. Nthawi imeneyi nkuti atangotulutsa kumene nyimbo yake imene idahitanso ya Nchape, koma atangomaliza kumene kuimba umene ukhale m'bandakucha wa Sunday adachita complain kuti akumva kutentha. Adapita mgalimoto, anthu popita kuti akanchite check adampeza kuti wakomoka. Kupita ku chipatala adawauza uthenga kuti abwera ndi munthu kuti wamwalira kale. Dziko la Malawi lidazuka ndi uthenga wachisoni umene anthu pokumbukira kuti ngati dzulo lake amuona munthu m'masamba anchezo akuchita post nkhani, akuchita post ma videos, ndi ena kuti ma hours ochepa adusawo awavinisa pa stage. Zidali zinthu zokhuza. Mkuluyo adatisira mahiti amphamvu ngati tizikondana mmene tilili, chepatuma, munthu, komanso Nchape, foni ya baby, kungotchula nyimbo zochepa chabe. Imfa ya mkuluyo idapweteka. Imfa ya mkuluyo idaliza anthu ambiri. Just imagine anthu amene adali mu holo imeneyo nkusangalala kuti avina nyimbo za atoti manje, kusangalala kuti atoti manje wapangisa siku lawo kuliyamba bwino. Adalandira uthenga kuti atoti manje wamwalira. Wow. Zikhonza kukhala ngati zinthu za okay, komano tiyeni timvesese. Ndi chinthu chopweteka kwambiri kuti Oimba athu azivutika. Ndi zinthu zopweteka kwambiri kuona Oimba akusonkhesa ndrama, akuvutika okha amene kupanga china chilichonse boma osawathandiza, koma akamwalira boma ndi kumaoneka ngati kuti amawachita support. Ndi zinthu zokhuza kwambiri. Video hii ndikhulupirira kuti mwaikonda chifukwa chakuti mwachoka koyamba kuja mpaka na kufika kumapeto. Koma tayang'anisisani munachita subscribe. Ngati simunachita subscribe, bwanji nditakupemphani chinthu chimodzi. Moyo tachita subscribe. Video hii muchite like. Komanso kuphatikiza apopo awuzeni anzanu, chitani share pa WhatsApp, chitani share kwa zinzanu kani pa Facebook, chitani share kaya ndi magrupu otani amene muli. Samavita TV, mizimu ya onse amene anamwalira Oimba athu iwuse mumtendere. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum.